tawbi ladak non Karbilangpi Island Ecotourism Park pusi nilitum magi irpono lapen nilitum Forest Department afan sami nilitum pachini yerlo lapen Forest Department hin pusami nilitum afan labangso initiative kideng pon bang mesian lo pusi nilitum afan bangke nilitum afan pusami nang choro ponlo lasi nono bangke nilitum dadak West Karbi Anglong ladak wathar langso dung lo mate amtereng adung het lo ladak ecotourism park ladak bangke isi bangke island mane Karbilangpi island pabang ini tum kirna ko bangke Karbilangpi alangroy laso alangroy lo masin dak langlom lo mate isi adif lo pasi dak dokong lo lasi niltum dak unti ke prapen mate pravjin pe niltum labangso Karbilangpi Island Ecotourism Park bangke niltum kangpu ponji phan bangsi niltum kisik cidang pon lo lapen nilikamat ha bangke niltum turis anathu amangta niltum Karbianglong atok anu same non along kapre kadim same labangso explore bom lo lasona thasi niltum ladak dikisir long same ladak han nili bihek pinan arta pensame nili ladak bang bom lasila so dimno bangke isia alanglom lo mate isia deep lo mate isi island lo labang sila da bangke isi nil do bangke Karbilangpi Island Ecotourism Park bang sinil do bangke irpon lo la sila da bangke Karbianglong atok anu kedo akorte injir kado be sarpisar photo mo same naltum dak picnic le wangji mo same nil dum nala bangke ladak check pen adolong bang tame nil dum don ad lo labang ke tang erlo lasi nonil tu bangke 70% bangke ladak kiklem kita bang tang erlo aku non 30% bola lasi lasi nil tu non iruyang bong labang so kiklem kita bangke nil tu bangke cisik cidang pon bo lapen laki kiklem kita tang erlo bote nil tu dak nang itu mo phan busame lapen Karbianglong atok no Karbianglong arat atum ham same ladak picnic ke bang pe lapen non la summer season busame ladak kapang ok hutu same ladak lang nang chinglu chingthi lapen ladak si kusumba pui ladak wangme ningang cheparong me nang jume lasi mane lahe ilutum Karbianglong same atokano lason ilutum kijui kelang adem topi lason haksin ilutum bang dadang mat hapono ladak labangso Karbilangpi Island mate labangso Ecotourism Park usiniltum labangso amen bang irpono bang alam the bangke athima ladak laso dimlong ke niltum tengpi tengphang same no phang no abe phalang no ne lasiniltum ladak bangke tengpi tengphang lapen langmesen athengpi ang phar ke do amir busamiltum iponji lapen ladak future planning bangke ladak mane ladak labangso nor bangke check pensinilitum labangso adolong abangke mane kimrang pon lo mane silam pon lo laan chorkali niltum hanging base same nilitum ladak inchin pen labangso adolong same kasalam bonji phan bangke nilitum kamga pon dolo lapen future bangke ladak mane cottage ponte ladak hemso kido ke thakadim labso homestay lahe kido ke thakadim da men ponji lapen ako ladak mane niltum opening bolo bolo de ladak niltum Karbi traditional food lahe niltum kimung kipi lapen ako niltum Karbi atum lason kadu we kicho asona amung lason niltum kicho kimung kipi pen ke chenglok lapen ako lason kitun kedang de kangmoy han pen ke chenglok lapen ke ladak kadu we mane aliron kipi phan mangsi niltum bangke labangso dak Karbilangpi Ecotourism Park mate Karbilangpi Island labangso akumiti pen besame niltum kacisik kacedang pon dolo lasi niltum abangke ke explore pon mane niltum Karbianglong besame langmesen adim tu lasi ki bangilano ni besame ladak besame lason niltum Karbilangpi Island Ecotourism Park ladak mane langmesen mane ladak besame niltum lason kemang pon dolo lasi ladak labangso dim besame ini longle ke joy bangke bikok bangke hengno lasi ladak besame iltum paje thangnang iltum dan do bangke out of state
মানে out of country पे समय लद्दाख मो माने foreigners तुम समय लद्दाख tourist place पे लद्दाख केवांगजी फानबांगे नील तुम निंग चिथे दो लापेन ako forest department लद्दाख लाबांसो कार्बिलांग पी आइलैंड इको टूरिज्म पार्क को समय लाजो से पा डेवलप जे फान लाजो से पासिंग थोर जे फान लद्दाख माने लासमांसो टूरिस्ट माने लासो पर्यटन लापेन लद्दाख इल्तुम कार्बी आंगलोंग लोंग इल्तुम केलांग labangso ladak lang mesen labangso adim long laput englong lapen ladak lang roi sidu lapun angbong ge labangso langlom lo labangso island lo labangso deep lo labangso nadak lang mesen labangso adim ason si ladak cheplang po labangke nona marabangke pudamlo pulotang te pu ihin labangke cerap lo bangke duaram lo konsensi lo lapen cintong konsensi lo lapen soseng konsensi lo sitame labangso labangke langlom son si mandet lo lapen halapuna thupo same langkili do lapen lapuna thupo langkili do angbong abangsi labangso along le mate labangso adimbangke sangti pen ke cheng lok labangso along le dak non thengpi thengprang da lason nangdo lo lapen ladak alira lon si do lason theklong lo lapen salaso dima bangke nilike chini da mateng bangke lason isi island pulo tangte lagi litum lason la bangke mane isi preservation mate protection lason bang kenang so lahai lo lapen ladak thengpi thengprang ta nilitum epo lapen isi gardening lahai do po lasi future planning bang ke ladak kona ne pen wala foreigners tum usame mane ladak nang kelang tum de tourist tum usame ladak nang ki do nang thak adim ke chenglok lapen ladak iltum traditional food iltum karbi atum kecho asona mung usame ladak kupilo pen buson ki phi ki mung di lapen ekdom kang moy han pen ke chenglok iltum kopi ma ladak lason kecho lasona asona amung usame iltum mangke ketik kedang poji pan bangsi cisik sidang pon lo ente ke hai nang lini lapen ladak bangke ladak arong asar thelo arong asar lo jona sing biak hai besame nil tum long nang cerap nang situ dun lo lapen ako nilijir puinu dolang hanse sangho lapen nil tum ladak bangke non bangke nil tum akomiti mal bangke seng selang sisame nil tum non bangke bang thom ambong si labangso asai bangke klem pon bom lo